Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tesrid-akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, tajmaɛt n Kabylie News Télévision, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken i ken-weɛdeɣ, akken i xeddmeɣ leqdic-inu mkul ass, akka, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, s lferḥ d ameqqran ara d-nawi kra isallen, u diɣenni, imahat ad tili tegnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim ṛṛay-nwen s, dans le respect akken t-nxeddem nekni, voilà. D waki kan i s ara nebdu, ad nebdu s wawal-akini, umbeɛd ad d-nuɣal ɣer kra n tlufa. Ẓriɣ ass-agi diɣenni tella la concurrence, la concurrence n le match n l'équipe nationale di l'USACA. Akkagi, tura, imi tfuk la première mi-temps, ad tili tfuk akkagi tura, neɣ tetteddu ad tfak, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 de la première mi-temps. Donc, aḥric amenzu i turar akkagi, c'est une bonne chose i l'équipe n Belmadi i yerzan akken teẓram ɣer l'USACA. Ssebbat bac ad d-wten deg-neɣ, nǧaweb-asen-id. Llan wid ur yebɣan ara, ur tebɣam ara, akka i tteddunt tlufa ɣur-neɣ. Donc, ǧawbeɣ-ten-id, la page isallen la JSK ɣur-i, c'est une page médiocre, ur d-ttawi ara lexbarat iṣeḥḥan, vérifier, ur d-ttawi ara lexbar iṣeḥḥan, ad t-id-iniɣ, ad t-id-ɛiwdeɣ. Mi d nutni yebdan tiyita, tura ad d-nini, mazal ad nessurveiller ar zdat, kul mi ara d-awin lexbar ur iṣeḥḥa ara, ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-id-pruviɣ belli ur iṣeḥḥa ara. Bac ad ten-rreɣ ɣer imekwan-nsen, am nutni akken rriɣ wid yellan uqbel-nsen. Ur nḥemmu ara, ad neqqim kan akka s leɛqel, wakini, c'est une mise au point, axaṭer wi ɛeddan ad yewwet deg journaliste, wi ɛeddan ad yemmenasi un journaliste, ala, barakat, tewweḍ ar da, dayen, il faut arrêter. Menwala, yiwen ḥaca lqaɛa di isallen n JSK, zeɛma isallen n JSK, netta mačči d isallen i d-ittawi, ad iwelleh ɣef kac ḥaǧa f abɛaḍ, umbeɛd ad yefteḥ un forum bac ad d-kkaten deg-s. Nessen la technique, donc, ilaq ad t-id-nini, ilaq ad t-id-nini leḥwayeǧ akini, nekk ad t-id-iniɣ, malheureusement, il y a eu lâcheté, ṣṣḥab akini i ixeddmen les pages Facebook, umbeɛd ad d-kkaten deg yergazen, ur d-ttbinen ara anwi-ten. Llan wid ten-issnen, nekni ncukket aniwi, bon, ur nettɛeṭṭil mačči ḥaca nutni, llan wid déjà uqbel wten-d deg-neɣ. D acu, llan wid ifehmen iman-nsen, qqlen-d ar webrid, tant mieux. Mais win yebɣan ad ikemmel, aql-aɣ dakini, akken s-yenna winna, ma tebɣam lgirra, ur ken-ugadeɣ ara. Voilà. Donc, ad nuɣal, qqimet-d, ad nuɣalet ɣer isallen, ad nettu tamsalt akini. Ad nuɣal ihi ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, azekka s wudem unṣib, s wudem unṣib, mačči d akellex, ad turar timlilit-ines yettwawexxren neɣ match retard, nettat akked CSC Constantine, d yiwet temlilit ara d-yilin ɣef 3 n tmeddit dagi deg unnar umenzu n novembre. Bien sûr, à huis clos. Ad wen-iniɣ ad truḥem ad tferrǧem, ur tezmirem ara. Llan wid yesɛan ttawil, keččmen ttferriǧen, ad ten-iɛin Rebbi. Mais voilà, le match apparemment il n'est pas télévisé tikkelt nniḍen. Donc, ad netbeɛ rradyuwat, d acu ara d-awint, ma yella un live neɣ ma yella ur ara d-ixedmen un live, ur neẓri ara, ur nwulef ara xeddmen les lives deg unnar umenzu n novembre. Donc, on est obligé de suivre s tilifun akk diɣenni d rradyuwat sya u sya, ladɣa rradyu n Tizi Uzzu, rradyu n Tizi Uzzu i ixeddmen leqdic ameqqran di temsalt-akini, voilà, daymen présente dakini, ad d-tefk isallen, u ad d-tefk surtout, ad d-tefk le direct n rradyu diɣenni, am nettat, am les chaînes nniḍen n tmurt n Lezzayer, ama la chaîne 2, ama d la chaîne 3. Donc, ad netbeɛ kan isallen akkenni, amek ara yeddu lmatch, neḍmeɛ kan la JSK ad terbeḥ, bien sûr, timlilit akkenni yettwawexxren, donc, umbeɛd ad s-id-mazal tlata temliliyin nniḍen. D acu kan, timlilit akkenni wara tt-isselḥun les arbitres neɣ imfaragen, Ɣurbal, Aciali, Gurari akked Buzid, voilà, d wikini i d les arbitres n temlilit akkenni ara d-yilin, akka wen-id-nniɣ, azekka ɣef 3 n tmeddit, ilmend n wass wis 13 n tilɣuɣa. Teẓram, fukkent les journées, meɛna aṭas n trebbuyaɛ i yesɛan des matchs en retard. La JSK tesɛa, bien sûr, rebɛa les matchs en retard, yiwet ad turar azekka, umbeɛd lmatch nniḍen i désigné l'AFP, d timlilit gar la JSK akked Relizane, dima dakini deg unnar umenzu n novembre, ad d-tili ass n 30 meɣres, akkid ginla, ɣef 3 n tmeddit diɣenni, neḍmeɛ au moins tinna imahat ad tt-id-tilivizin, sinon ad neṣber, ad neṣber, ulac fell-as. Nettkemmil. Ad uɣaleɣ kan uqbel ad kemmleɣ, axaṭer iɣaḍ-iyi lḥal, iɣaḍ-iyi lḥal fell-awen wid i d-yettekkin yid-neɣ. Acḥal ayakini nqeddec fell-awen, nwala-ken vraiment décevant. Décevant, i-as ad tbeddem ar tama-nneɣ, teẓram d acu i neqdec fell-awen, iqwa wenkaṛ di tmurt-nneɣ, di tmurt n Leqbayel. C'est décevant, wid akk i zeɛma, a Dda Muḥ, a Dda Muḥ, a Dda Muḥend Saɛid, neḍsa nuqem. Mais finalement, c'est, iqwa lekdeb. Llan wid ibedden, nnan-d awal n ṣṣeḥ, nnan-d awal n lḥeqq, anda un journaliste, il n'est pas obligé ad yessoutenir Crif Mellal neɣ Yarican neɣ wayeḍ. Zemren i yiman-nsen, nekkni, c'est des observateurs, ad t-id-iniɣ, wa t-id-nɛiwed. C'est vrai, ad twaliḍ akka yiwen iqerreb responsable, ayen balak en raison de sa crédibilité, yettak-as leqder kter n wiyiḍ, mais ça s'arrête là. Nekkni ur nettekki ara di tlufa, ma ad soutenir waki neɣ ur t-soutenir ara wakini, xaṭi, takini ur nettekki ara i lleɛba-kini, nekkni tout le monde est respectable ɣur-neɣ, akken nemneɛ wid i d-yekkaten i Crif Mellal, nenna-yasen ur nettsemmiḥ ara ad d-teqqarem yir lehdur fell-as, akken ara nagi wid ara d-issawlen ad d-wten d Ayt Mulud neɣ Yarican neɣ wayeḍ. C'est une règle, c'est comme ça. Voilà. Nettkemmil. Akken teẓram, mbeɛd timliliyin akini ara d-yilin, donc, azekka akked tin n wass n ttlata gar la JSK akked Relizane, Ad d-mazal snat temliliyin, tin iɣur ara terzu la JSK ɣer Sṭif, nettat l'Entente de Sétif, u diɣen ad terzu di taggara ɣer Belɛebbas. Donc, d wikini i d les matchs i yettrajun la JSK di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ma d mbeɛd timlilit n Relizane n wass n ttlata, donc 30 meɣres, ad terzu JSK ɣer Lmerruk, anda ad turar ass n 4 yebrir, d ass lḥedd, ass lḥedd 4 yebrir, nettat akked RS Berkane. Neḍmeɛ ad d-tawi agemmuḍ lɛali, ad d-terbeḥ, neɣ ad d-tawi akya au moins un match nul. Le match retour ilmend teqbuct n la CAF ad d-yili ass n 11 yebrir, le 11 avril. Voilà. Ma neqqim kan di les matchs retard d-yilin azekka, txebber-d la LFP ass-akini belli timlilit-nni ara iqesḥen mliḥ gar l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer. Donc, ad d-tili azekka, di lmend n wass wis 12 tilɣuɣa, ad d-tili mačči di 5 juillet, ad d-tili di Ɛumer Ḥemmadi, di Lezzayer tamaneɣt, u timlilit ad d-tili ɣef 8:45 ddqayeq. Donc, ɣef 9 ɣir rebɛa ara d-tili, au lieu niqal nnan-d ɣef 8:30. Donc, wakini teṭleb-it l'ENTV. Donc, l'EPTV, tilivizyu n Lezzayer, yettdemandin bac ad t-id-sɛeddin, axaṭer, bien sûr, teẓram, yettili-d le journal télévisé, mebla ccek, mebla ccek ur t-id-nnan akka ɛinani, nnan kan à la demande de l'EPTV, twexxer-it s rebɛa n ssaɛa par rapport ɣer l'horaire amezwaru i d-nenna. Voilà. Uqbel kan ad nfak, balak, kan isallen akini, bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal ɣef les titres n la JSK, d Mass Faraj di Dil Ibrahim i ɣ-d-iceyyɛen un message, yenna-d ma tzemreḍ ad d-twellheḍ imḍebbren n la JSK ɣef logo-nni yellan deg uxxam unṣib n la JSK, anda yettbin-d ḥaca yiwen le titre de Super Coupe i d-yettbinen dinna. I lweqt ideg la JSK tewwi sin iberdan le titre ki n Super Coupe, amezwaru tewwi-t di 92, neɣ amezwaru tewwi-t di ɣuct 1982, imi terbeḥ la JSK, terbeḥ l'équipe la DNC deg unnar n 20 ɣuct, yenna-d belli ula d Ɛibud Milud yekka-d i temlilit-nni, yenna-d teɛǧeb-aɣ amek ur yerra ara ddehn-is ɣer temsalt-akini. Yenna-d la Super Coupe tis snat terbeḥ-itt ass n 92 zdat l'EMCO. Ur ẓriɣ ara ma ṣeḥḥa, ur vérifiɣ ara, llant leḥwayeǧ i ttuɣ nekkini i temsal-akini. Yenna-yaɣ-t-id akka Mass Faraj di Dil Ibrahim, iceyyeɛ-aɣ-id un message. Ur ẓriɣ ara ma twalam d ṣṣeḥ, inwet-d d ṣṣeḥ, ma twalam yeɣleḍ, tzemrem ad aɣ-id-tessiwlem mbeɛd, ad aɣ-id-txebbrem d acu i yellan ɣef wayakini. Nettkemmil. Di Dima deg wayen yeɛnan tilɣuɣa, ad d-nesmekti kan belli la JSK attan akkagi tura deg umkan wis sebɛa, la septième place, donc tesɛa 28 tneqqiḍin, voilà, tesɛa 28 tneqqiḍin, turar, donc mazal-as rebɛa les matchs ad ten-turar. Deg umkan amezwaru d l'Entente de Sétif s 33 tneqqiḍin, donc tezwar la JSK s xemsa tneqqiḍin. Mbeɛd, deg umkan wis sin Muludya Wehran, 33 tneqqiḍin. D acu Wehran akked Lemdeyya deg umkan wis tlata, 32 tneqqiḍin, leɛbent akk timliliyin-nsen, ḥaca l'Entente de Sétif mazal-as tlata les matchs. 33 points avec trois matchs en retard. Donc, ma terbeḥ-iten, ad tekspluzi ar zdat, vraiment Sṭif, yernu l'équipe-ines tettawi-d les buts s waṭas. Voilà. Ad d-nini kan diɣenni, CRB iḍelli terbeḥ-d di Cclef tlata yiswiyen ɣer yiwen. Ahat Dumas, Franck Dumas, bla ccek ad d-yuɣal, ad t-id-tuɣal terwiḥt. Ladɣa imi ara nẓer belli yekker yiwen umxaṣam gar-as akked imḍebber yellan uqbel yid-s, Mass Qurici, mbaddalen awal di les plateaux, ad tettwalim mačči ḥaca la JSK i wi ḍerrunt temsal-akini, nekni kan nessumɣur tilufa kter n wayen i ilezmen. Ad nuɣal ɣer wacu yellan d iɣeblan ussan-akini di la JSK, yeffeɣ-d usenfar-akini, les cartes d'abonnement, anda la JSK tessufeɣ-d belli zemren les supporters ad d-aɣen les cartes d'abonnement, anda zemren gar 1 melyun ar 3 imelyan bac ad ɛiwnen tarbaɛt. D ayen i yeǧǧan ixṣimen-nsen wten-d deg waya, semman-as ṣṣadaqa, et cetera. Umbeɛd, ass-akini dɣa di radio, di la page Facebook la JSK tessufeɣ-d ulɣu wis sin, neɣ un communiqué wis sin, la JSK, u tenna-d c'est pas de l'aumône, donc mačči d ṣṣadaqa. Yenna-d le communiqué-yakini belli la JSK texdem ayakini mbeɛd imi tesla i un panel, yeɛni yiwet n terbaɛt n les supporters ɣef temsalt-akini, umbeɛd tegzem-itt di ṛṛay bac akkenni ad xedmen akkagi, ad xedmen les cartes d'abonnement akkenni. D acu kan, nnan-d nekkni ad tili une contrepartie, sfehmen-d les détails, tzemrem ad terzum ɣer la page Facebook n la JSK, anda ad d-twalim d acu i d-sfehmen ɣef temsalt-agi n les cartes d'abonnement. Llan wid i d-ikritikin les cartes d'abonnement akkenni. d axejjem, ma nezmer ad t-id-nini, nnan-ak amek ara daɣen les cartes d'abonnement i yimdanen, alors que c'est les huis clos tura, ilaq ay ma qqlen-d, yeqqel-d le public d wamek i ma ara nzent les cartes d'abonnement akini, nnan-ak xaṭi, ma yella llan les huis clos, ma yella ttwakksen les huis clos, wid ara d-yawin les cartes d'abonnement akini ad kecmen, ils seront prioritaires bac ad kecmen ɣer unnar umenzu n novembre. Mulac, ad ttwasejlen, c'est comme des dons, donc d aɛiwen iɛawnen tarbaɛt-nsen, tarbaɛt n la JSK. Ula nesla-d Duyal Crif Mellal yewwi-d awal diɣenni, ladɣa wid i iḥemmlen la JSK, yettɛicen i tmura n berra, yenna-d belli netta yebɣa ma yella-d yuder-d yiwet l'association Les Amis de la JSK, d nettat ara d-ijemɛen balak idrimen, lemɛawna i la JSK. D acu yenna-d, ad sen-ḍelbeɣ bac ad d-krɛin un groupe akkagi qui va superviser wanda ara uɣalen yidrimen-nni, bac ur s-qqaren ara wwin-ten ar da neɣ qqlen ar da. Ilaq ad ten-tebɛen belli wwin-ten-id i la JSK, kecmen-d ar la JSK, ar wanda ara ttwasxedmen i temsal yeɛnan la JSK. Tzemrem ad terzum ɣer la chaîne YouTube n la JSK, ad teslem i l'entretien i yexdem Crif Mellal akked d imḍebber la communication n la JSK, u diɣenni ssawlen-d wid i d-issawlen ɣer Radio JSK bac ad steqsin en direct Crif Mellal i d-iǧawben, yerra-d ɣef wacu i t-steqsan. D acu kan, on a remarqué sur le plan technique, c'était vraiment décevant. Sur le plan technique, daymen tettxaṣṣa yiwen la voix-ines, yiwen ad s-tesleḍ mliḥ, wayeḍ ur s-tselleḍ ara. Tiswiɛin, même Crif Mellal imi yebda l'émission, la wid i d-issawalen, yettṣuni, le Viber yettṣuni, netta ihedder, c'est vraiment désagréable. Donc, ilaq ad améliorer sur le côté technique n radio-agi n JSK, quand même, yesɛa l'audience, tuli l'audience mliḥ, mačči akka am nekni dakini, ass-akini, wten-aɣ wid iɣewten s yir awal, leḥqen-aɣ, u leḥqen-aɣ, twalam, on fait 93, 92 visionnages. Voilà. Lketṛa akkit ur ṣeḥḥan ara, wid iruḥen i yumnen, wid i d-yekkaten deg-neɣ, ur ṣeḥḥan ara. Je préfère ad qqimeɣ d 91 akini, kin i d-yeqqimen yid-neɣ, wala ad qqimeɣ d 1000, ya meɛna ruḥen-d bac ad s nneyya n diri. Ilaq ad awen-t-id-iniɣ akkagi. C'est décevant, c'est vraiment décevant. Bon, leqdic nekkini ad kemmleɣ, zemreɣ ad t-beddleɣ ɣer wayen nniḍen, ad d-heddreɣ azekka ɣef Lmuludiya, ad d-heddreɣ ɣef le CRB, zemreɣ ad rreɣ l'émission akini, ad tt-rreɣ s taɛrabt, ad tt-rreɣ s trumit. Ah, tura ma tebɣam ad tt-nuɣal les intérêts, ad tt-rreɣ akkagi. Eh oui, d lḥeqq-iw, c'est mon droit. Hadi hiya. Donc, ilaq ad wen-t-id-iniɣ, ass-a ad d-ferrɣeɣ ul-iw, parce que kerheɣ nnikran. Nnikran kerheɣ-t, c'est décevant, wid i d-ittruḥun, ttamnen des pages, des pages comme isallen n JSK, ur ẓriɣ anwi llan exactement deffir, mais ẓriɣ à peu près. Ad sen-nini nwekkel-awen Rebbi, u mazal-awen nwekkel Rebbi. Voilà. Donc, tout ça parce que nniɣ-awen-id atan Yarican, yezmer ad yuɣal d netta i d président n la JSK azekka, nniɣ, ma tebɣam ad truḥem ad as-teslem. D ayen d-nenna, nutni fetḥen, ɣlin-d fell-aneɣ, c'est très bien, akkagi neẓra meqqar ar wanda i netteddu. Voilà. D acu kan, ad d-iniɣ uqbel ad fakeɣ ɣef temsalt-akini, Dɣa imi d-nudder tama taxṣimt n la direction n la JSK, ass-akini l'avocat n la JSK, donc Maître Bougazi, di radio n JSK, yewwi-d awal, yenna-d: pour l'instant, rien d'officiel, on n'a rien reçu. Yenna-d: on n'a rien reçu. Yesteqsa-t yiwen, yenna-yas: est-ce que tzemrem ad tḥerkem kra pour contrer wikini? Yenna-yas: s wacu i s-ara ḥerkeɣ? Ilaq ad sɛuɣ ddalil, efk-as xi ḥaǧa, i s-i zemreɣ ad ruḥeɣ la justice, ad cetkiɣ, ma ad cetkiɣ fell-asen, voilà. U yenna-d ad d-greɣ tiɣri kan i les supporters n la JSK, bac ad sen-iniɣ belli la JSK tleḥḥu, la direction, elle est toujours en place, Mellal, il est toujours président. Yenna-d, yenna-yas, ad wen-qqareɣ, ilaq ad teqqimem calme, voilà, yenna-d diɣen ur ttabaɛet ara les réseaux sociaux, u qqimet responsable. Malheureusement, les réseaux sociaux, Maître Bougazi tella ula d la page isallen n JSK. Tanemmirt. Voilà, les réseaux sociaux, c'est un monde. Yella yiwen yettili Ɛziz, mi ad t-iṛḥem Ṛebbi, Ɛziz Meqqer, ttɛuzzuɣ-t mliḥ. Yenna-yak aql-aɣ d yiwen n lqum, d yiwen n lqum bu qamum. Yeqwa uqamum. Voilà, d ayen kan, ad fakkeɣ balak s, mačči s le proverbe, walaɣ-t-id di internet, anda i s-yenna: win iḥemmlen tamurt-is ad iṛebbi arraw-is. Voilà. Tura balak ad fetḥeɣ akka, qqimet-d yid-neɣ, ad fetḥeɣ micro ouvert, ma yella tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini yid-wen, ami tura yefteḥ, yeḍra-d un petit problème akkenni, mais tura yefteḥ normalement, tzemrem ad d-tessiwlem, walaɣ llan kra bɣan ad d-ssiwlen, malheureusement, niqal ur ileḥḥu ara. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-newwi. Bien sûr, d acu ara d-nini, ad wen-id-sɛeddiɣ kan akka kra ɣef l'actualité i d-iḍerrun dakini di tmurt. Dakini, tteswira-yakini d yiwen l'accident i d-iḍran iḍelli, dakini, di tama-yakini, Lwad Ɛisi, bac imdanen d lɛali ad leḥḥun s leḥder, voilà. D acu nniḍen, les photos nniḍen i zemreɣ, adfel mazal ur yefsi ara di tamawin ɛlayen n tmurt, akka d-tettwalim. Voilà. Ur tettut ara belli di tmurt-nneɣ, di tmurt n Lezzayer en général, et surtout di tmurt n Leqbayel, bac ad d-tawiḍ lḥeqq-ik, llan kra gezzmen iberdan i waytmaten-nsen, akka d-tettwalim dakini, mačči ḥaca daki i teḍra, tḍerru partout, c'est une méthode, akkagi i tleḥḥu. Azekka, neɣ mačči azekka, slazekka, slazekka ad d-tili yiwet n tmeɣra tameqqrant deg uɣerbaz amenzu n Feldan, ara d-texdem l'association des femmes Tifas, l'association sociale et le comité des jeunes du village Feldan. Donc, l'école primaire de Feldan, ad d-tili ɣef 1. Aṭas inaẓuren ara d-yekkin deg-s, gar-asen Qasi Bussaɛd, Yasin Senusi, Mastia, Zineddin, Yuba Akfadou, Massi Lewhama, bla ccek pour l'animation, Tinhinan akked Bubker. Voilà, ma tebɣam ad terzum, d acu ad txellṣem mazal 100 dinars pour, bac ad tḥeḍrem tameɣra-yakini. Voilà, grosso modo, d aya kan i d-ḥawceɣ ass-akini. Voilà. Dakini, deg journal Derby, akka tettwalim dakini, Lavagne veut un attaquant de pointe. Aṭas n wid i d-yennan ayen i d-txeddmeḍ, ayen i d-txeddmeḍ, la revue de presse, tsekkiḍ-d kan le buteur akked, amek i s-qqaren, le buteur akked compétition. Nekkini ad sen-qqareɣ belli nekk ḥemmleɣ iǧurnanen-akini. D ayen i yi-yeɛnan nekkini. Tebɣam ad nparṭajiw, ad tparṭajim yid-i, ruḥut-d ad ken-id-xebbreɣ, ma ulac, xeẓrewt anda nniḍen. Voilà. D aya kan ara wen-id-iniɣ. Icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad d-nemlilet i tedwilin nniḍen. Ad d-iniɣ i tikkelt nniḍen tanemmirt i wid yeṭṭfen i tedwilt-akini, qqimen-d yid-neɣ. Ma d wiyaḍ, ad ken-iɛin Rebbi, ruḥet ar wanda nniḍen, akka axir, axir ad ttekleɣ ɣef wikini d-yesɣiman yid-neɣ, akka ttwaliɣ ass-akini, acḥal i d-iwwḍen dakini. Voilà, tenqes s waṭas, et je préfère ça. U diɣenni, ilaq kan ad d-sfehmeɣ, nekkini sɛiɣ un système, je suis clair. Ticki yiwen ad yi-d-iruḥ, ad yi-d-inɛel ar wudem-iw deg winnat, di la chaîne-inu, ur qebbleɣ ara rrbeḥ ad yi-d-tneɛleḍ, yernu ur k-in-ttarraɣ ara. Amek ara k-in-rreɣ? Ad k-in-rreɣ, ad k-blokiɣ neɣ ad k-kkseɣ le message-inek, ala rrbeḥ, ur k-ttsemmiḥeɣ ara ad yi-d-tewteḍ, ad yi-d-tuqmeḍ, ad yi-d-tneɛleḍ, wa ad susmeɣ. Akka i ttwarebbaɣ nekkini, d acu ur ttarraɣ, akken i yi-d-tewteḍ ara k-in-rreɣ. D wagi kan ara wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.